Kajing pulih nak ke gospel kat kum Matthews kalenong ke bakat sau, kadukat ke bakat lai hadu arpuwe. Endau Jisu layo sngau ya kata ka kubor, ulami nang ta da kaling, bat ula lej wei beriu syaka jaka bakenja. Kipat ba kilayo sngau syapang kata, kilami na laki shinong, bat kilabut ya u da ka kejat. Jisu ula hian na kaling, bat haba ula yoi ya upat ba babun, kado nur jong u kaladap ta kajing sngau sin e yaki, bat ula penkot yaki bapang jongki. Enda la kamno kasengi, kisenran kilawan syau bat kilaong. Minta kapor kalapalat, sakajakaru kebakenja. Topha no ye kipat ba, bat i ikin mat let thiet jingbam, yala de na kishnong. Kimdan kam ban let la jubab u Jisu, ma phi keng ai jingbam yaki. Kila phai kitin, hangne ngidon tangsan kli ki kpu, bat ar kli ki do kha. Wanra yaki shane shanga, u Jisu ulaong. Ulapha yaki beriu, ban syong hau plang, nangta ula shim yaki san teli ki kpu, bat ar teli ki do kha. Ula kemit syabeneng, bat ula ai ngu ya ublei. Ula kedia yaki kpu, bat ula ai haki senran, ban sam haki pat ba. Baro kila bam habanda kedang, bat kisenran kila lum khat ar syang kilingkot lingkai ki patam. Kirang ba, kibala syong bam kila long kumbasan hajar, klem da ken yaki kentei bat ki kena. Ke gospel bakut utrai.